caliak kesalahan, aden cuman maliang ayam. Banyak korupsi nang gadang, ko alun juo disidangkan. Di malata keadilan. Makan di agaan pulau, badan nenelah kurui, tinggal pambalui tulang. Pak Hakim tolong diurus, nenek taraga kini pulang. Aku mohon Pak Hakim, berilah aku kesempatan untuk menemui istri dan anak-anakku. Kalau caliak kesalahan, adun cuman malang ayam. Banyak korupsi nan gadang-gadang, kok alun juo disidangkan. Di malata keadilan. Mohon diurus, aku ingin taraga pulang. Pak Hakim dan Pak Kejaksa, bilo denai tadi sidang 3 bulan.